Shakira, superestrella global Shakira está de regreso. Con mi cuerpo un egoísta. Puro chantaje. Shakira El Dorado World Tour, 18 de octubre en Hard Rock Hotel y Casino Punta Cana, realizando sus éxitos, además canciones de su nuevo álbum El Dorado. Shakira, 18 de octubre, Hard Rock Hotel y Casino Punta Cana. Boletas a la venta en La Sirena, Superpola, Ticket Express, Spring Center, Club de Lectores del Listín Diario y tuboleta.com.do.